Hambai ma rima khe ang chini bwrwi bodol wngya khe ba TWF ni chini central ni president, vice president, general secretary soho tai bini chini block vice president borokno se hambai ma rwo. Chwng lama o kisa bathak tongma jora no borok phai rikha, hinkhe chwngno saka, ano saka, oro kaisa chini bukhukjwkni nok khamwi khub lala thatang tongjakha, saichung tongnai pari kisa naithang lai no. Abo khwnama loge loge no ang belai kheno dukho nangkha bini nok khamani khwnawi. Ang bo ayang o Ambassa program tongphano oro kisa ma hapaikha. Hinkhe boni bagwi chwng ja mansak chwng chubanai, tini to hothat khe phaima ba chini madam Gita bo chubakha, ang bo ta kisa chubanai. Hinkhe aboni yagulo chwng bono mairum maikha rok chwng rohornai koyek din bisingo no. Omo hai khaino chini kami amchaio kwrwng kwrwng jagao kwbangma nobar kotor phaiwi, watwi phaiwi, kutha kuago, nok baio, sema bo omo hai kheno kwbangma chini bishes khe North Gumoti o, South bai Gumoti o belai kheno dera obostha kwlaikha. Chini West bai Khowai o bo kwlaikha. Haiphano chwng je mansak, ontoto bubagrani bisingtwi chwngno je dagimani, o je chubamani, chubana nango, chuba khai chini borok ao kisale, ontoto chubachu mankhai kisale bini, tamthai bono ekta upokar wngo. Hingkhe aborokni bagwino chwng jekhane khwnakhe chwng aro thango. Chwngbo aswkle kwbang chubai miya. Hingkhe sorkarno bo chwng sanai, oro local chini EM sir no sanai, nangkhe montri no bo sanai. Bono jeno nok kaisa kaham khai tangri nangthung, chwng minister ni thani ba chini EM sir songni thani chwng obono koinai. Chwng to just oro naina phailaima ba, chwng ja manmani kisa misa chubalai jakha. Ang norokno jotoni nokni bisingtwi jotono koina muchungo. Chini Tiprasa rok jekhane phano wngthung, haspatal phano wngthung, accident wngwi phano wngthung, nini sak hamya wngwi phano wngthung, jokhon bipodo kwlai tongkha khe chwng ontoto jotono chubalaina dorkar. Karon chwng nokni bisingtwi, bishes khe media rokni bisingtwi aswk bising basangni chini borokni jwngjalo kwlai tongmarokno norok jeba phunugo. Abono chini borok jeba khaprum phailaio. Kwbangma society rok, kwbangma NGO rok jeba phaio. Abo asole bolaibo bolaibo bolai kurmaiya. Omo bishes khe chini 2019 ni simi je bishes khe o corona ni phuru ni simi no chini bubagra o chubamani jinis no chwngno jeba phwrwngkha. Abo chwng jotto borok no chwng takbo abo bwkhao narwgwi no chwng chubailai tongo. Tabuk borok phai rogo bini nok kwthang rok visit khlaimani bari rogo. Ang tak porjonto oro phai khwnamani kunu khobor manya kho. Hoito kunu jaga gap dang tongo sai maya, chini mane wngkha information rok rimani khe gap rok dang tongo sai maya, gap rok phang tong mankha na. Ang koinai oroni je tohosil, chini je Mungia ni je tohosil, tohosildar oro phai bo oro jotono o nok khamjakmani bini ontoto estimate khai tlangnani wngthung. Oboni loge loge no BDO ni madhyome phano wngthung, direct SDM ni aro phano hokang khai, RIDF ni hoite onekta tabuk phano rang rimaya mo kok ya. Omo hai kwbangma fund tongo. Protekti SDM ni yagono kwbangma fund tongo, fund ni bisingtwi bono nok kahai tang rimanta.